Hai, ripengrang, rimchaksoa ia gital video-na, angni bimungan Wilbert Marak ong·a, na·simang nisoenga Silchisuk channel-ko. Ripengrang, an·ching da·alde nang·ni sim-ona, nang·ni phone-oniko, phone-o save ka·gipa number-rangko sim-ona na·ara maidake save ka·e rakkiachimmo. Iani bidingo an·ching skie ra·anggen. Na·a phone-o save ka·gipako sim-ona save ka·e rakkina man·ja ong·ode, na·a ia video-ko bon·aona nibo, nang·na dakchakani ong·genmo. Ia video-ko angni tariatna miksonganide, ango mikkang changchang skie ra·giparang dongaramo. Unigimin haida saobarangba changgijapparang dongengnaba donga, inggipao pangchake anga, saobarangde changkujongnaba donga, inimna aro indake ku·ritingrangko knanigimin saobarangde rama nikjaengana, save ka·na re·angna. Unigimin anga indakgiparangko knanigimin, donganigimin anga ia video-ko na·simangna tariatna nangrikenga. Jerangan changa, save ka·e rakkina changa, indiba na·simangnade video dongjane, demna kema ka·bo, na·simangde nijip ong·aigen. Indiba jerangan changja, na·simangde ia video-ko a·bachengani bon·aona nibo, na·simangna dakchakani ong·gen. Maina nang·ni phone-oniko nang·ni sim-ona save ka·e rakkina nangchongmotoromo. Maina an·chingde phone dingtang dingtang jakkalaia. Phone ge·sanko an·chingde ru·ute jakkalramja. Ge·sa ra·gen, ge·gipinko bree jakkalgen, gital ra·gen, gital ra·gen dakaiamo. Indake jakkaljokode, na·a nang·ni phone number nanggipa contact-rangde phone-osa save ong·aia, sim-o save ka·ja ong·ode. Da·ode phone dingtang jakkaljokode, phone dingtang jakkaljokode sim-ode save ong·rikjanigimin, number-kode man·rikjawajok dakemo. Indake ong·aro. Demna na·a ia video-ko nibo na·a changchongmotgen. Nang·ni nanggipa number-rangko na·a nang·ni sim-o save ka·e rakkina gita man·gen. Demna na·a ia video-ko nisoengon na·a gital mande ong·ode, na·a angko subscribe ka·e dakchakbomo. Maidakode angnaba dakchakani gita ong·gen. Na·simangnaba ia video maiba dakchakanide ong·gen. Demna na·simangba angko, na·simang namnika ong·ode, angna dakchakna gita, na·simang angko subscribe ka·e dakchakbo, aro subscribe ka·engon, na·simang gantirangkoba step cholboro. Maidakode na·simang angni video upload ka·ani somoi, na·simangna notification sokanggenromo. Demna ripengrang da·ode an·ching, na·a nang·ni contact-ko, na·a step-o contacts inggipako mo. Contacts inggipako step-e, da·ode iade, ia contacts number gimikde, ia gimikde nang·ni phone-o donggipararasane, sim-o donggipa ong·ja iade. Iade gimikan sim-o donggipa ong·ja, phone-o donggipasaromo. Na·a sim-o donggipako niangna sika ong·ode, na·a nang·ni sim-o contact number-rangko nina sikeng ong·ode, na·a ia two dot donga ia kosako, nang·ni right chibakmo. Na·a ia two dot-ko na·a step-bone. Ia two dot-ko step ia settings inggipako donga. Ia settings inggipako na·a step-bo. Settings inggipako step-e, da iano SIM card contacts inggipa dongamo. SIM card contacts inggipako na·a step-boromo. SIM card contacts, ian SIM, ia kosako nikenga SIM 1 inggipa dongamo, ia SIM 1. Ia gimikde ia contacts number gimikde sim-o nang·ni save ka·gipa gimikne. Ia nang·ni sim-o save ka·gipa gimik ong·a. Iade sim-niraramo. Phone-nide nanggijajok inode. Aro naprimjaha, chaprimjaha. Sim-ni aro contact, phone-ni iano naprimjaha, iade sim-nirara ong·ahamo. Indake na·simang nisengboro. Anga iako delete ka·e mesokatna sikengaro, delete ka·e mesokatchenaromo. Maidakode na·simangba bebe ra·genmo. Ian my inggipa donga, ian angni number ong·ane. Indiba anga ia number-ko anga jakkaljaha. Ian angni number ong·a. Ia angni number-ko anga sim-oniko anga na·simangna save ka·gimin donga. Ia save ka·giminko delete ka·chenggen. Delete ka·enbani anga ia phone-chiko, phone-oniko anga na·simangna ia sim-ona na·simangna save ka·e mesokatgenmo. Demna na·a iako na·a jekon delete ka·na nangrikenga, iako ru·ute step-chengbo. Ru·ute step-ani ja·manode, da iano delete inggipa donggen. Delete-ko na·a step-atebo, aro delete donga. Delete dakatebo. Delete contact, deleting. Okay. Da·ode ong·jok mo. Sim-oniko delete ka·jok, da·ode back dakangaignok mo. Da·ode back dakemni contact-ko na·a step-taibo. Dide ia gimikde, da·si agangimin gitan, nang·ni phone-o donggipa contact number gimikne. Phone-o donggipararasede. Phone-o donggipa hai. Da·ode phone-ode dongkugenba mo. My inggipa dongaba. Iara my inggipa dongaba mo. My ia, my inggipa donga. Nikaenga iara. My inggipa mo. My inggipa dongaenga. Sim-ode dongjaha. Niang nitainamoro ia two dot-ko step-taibo. Sim-chi dongama dongjajok nisengnamo. Settings-ko sikdepbo, settings-ko sikdepe ia SIM card contacts ingipako sikdepbo. De ia SIM-ni da·ode netborom mo. Maingaba dongam dongja, dongjaba mo. Dongjajok. MKP 30 inode ge·sa mangmangsanjok. Dongjaha. Indiba anga na·simangna ianoniko inona save ka·e mesokatna ne. Hai da·ode ia three dot-ko sikdepbo. Apsan dake three dot-ko sikdepataibo ne. Sikdepataibo. Sikdepenba inode import inggipa donga mo, ia import inggipakona sikdepbo. Import-ko sikdepbo. Da·ode iano na·a badiakoba gimikkon na·a save ka·kuja ong·ode, SIM-o save ka·kuja ong·ode, indake dangtap chipchipataibo mo, gimikkon. Dangtap chipchipataibo. Indiba jekon na·a save ka·kuja dongaha, iako da·o na·a dangtapbo mo. Da·o anga ino mai inggipa donga. Maiko anga dangtapgen. Iano import inggipa donga. Na·ba hamo. Import dakataibo. Aro import donga. Import dakataibo. Sorry, importing ong·aha. Bas, okay. Ong·jok mo. Ong·jok. Da·ode phone-ni, da·ode chiba, SIM chiba donggnok mo. Ia three dot-ko, dot ge·gniko sikdepbo, aro settings-ko sikdepbo, SIM card contacts-ko sikdepbo, SIM-ni ide. Ia kosako nikenga na·simang, ia SIM. SIM-ni da·ode maingaba nabagnok mo. Iara maingaba nabajok mo. Maingaba nabajok, na·simangna nambatgipa mesokatna tongsa. Iara mo. Degera mo. Dege na·simangba save ka·e rakkina gita man·gnok ine ka·donga. Maina save ka·e iade nangchongmotero mo. Maina an·chingni number-rang gimarokrok ia save ka·ja ong·ode. Demina na·simangba sakantikon mitela. De, sakantinan bye bye.